istirahat panjang. Perhatikanlah tanah airmu yang sekarang menjadi tanah airku. Tanah air yang pernah engkau menderita karena engkau telah memperjuangkan kemerdekaannya. Soekarno, bapakku, engkau memang telah lama mati. Tapi detak detik jantungmu terus melantunkan irama dan meyakinkan kami bahwa perjuanganmu tidak sia-sia. Engkau memang manusia. Tapi jiwamu laksana malaikat memancarkan cahaya keemasan. Api nan tak kunjung padam akan terus berkobar dalam nurani sang Garuda. Berapa generasi telah lewat sejak zaman dan bular dengan sudah semuanya sakti dan penuh hikmah kearifan bahwa dalam warna-warni kita tidak tunggal. Dengan keindahan dan cita mulia Soekarno, meskipun tantangan dan cobaan datang bertubi-tubi, bumi Tuhan Indonesia dan beribu-ribu pulau tetap bertahan dengan keindahannya. Bintang-bintang tetap tekun dengan gemerlapnya. Padi-padi menguning melambaikan selamat datang pada setiap musim. Semua musim disambut dengan gairah, walaupun di desa, di bukit, di batas-batas pulau, terhapuslah suara tangisan kesedihan, membaur jadi satu dengan zikir mereka yang dan tidak berujung. Soekarno, saya tidak mengerti kapan ini berakhir. Begitulah pertanyaan demi pertanyaan seterusnya. Jawabannya berada dalam jiwa, dalam watak kesetiaan kepada Indonesia yang lahir dari rahim bumi pertiwi. Soekarno bapakku, kami terima titipanmu, bumi Indonesia, tanah air terindah yang diperjuangkan dengan tetesan air mata di bawah sumpah untuk berjuang dan berbakti kepada Tuhan yang Maha Esa. Soekarno, Indonesia adalah kehormatanku.